maw, ZBCM of Tulsa, kei ka min Moinu hi. Kei ka min Don Lek hi. Dam maw, ZBCM of Tulsa, kei ka min Mung Khek hi. Kei ka min Mangpi hi. Hi, kei ka min Siamnu, ZBCM of Tulsa pan hi. Hi, ZBCM of Tulsa pawlpi mite, kei ka min Sanlun hi, na dam kim tek uh hiam? Siate lak pan kua ciamnuih hat pen? Ken siapa mah ciamnuih hat sa pen hi. Siapa bel ciamnuih hat mahmah, ina zong thunuam mahmah hi. Ken pen an tun kei bang tu hiuhiau ci nei, cim mahmah ci nei. Tua pen siapa in i cim lam thei hei ciang man i nuih nading thu khat gen thei man a maw. Kei khen pa ina Sia Thang Bawi hi. Amah pen a ciamnuih ciangin Teizang pau le Tedim pau thuak khawm ahih man tua in ciamnuih hat sa ing ei. Kei ong thukim ing, Sia Thang Bawi pen ciamnuih hat ka sakna hun a zat ciang hi leh lawm mai tawh ciamnuih gen a ciang tua hat sa pen. Siateng lak pan kua etteh huai pen, bang etteh huai a hiam? Siateng lak pan etteh huai ka sak pen le Sia Hau Mung maw, bang hiam cih leh pulpit tungah tung nak le pen, bang gen hiam cih leh ken zi khat uh nei ing ci, tua pen etteh huai ta sa ing. Ka etteh huai pen pen siapa etteh huai pen sa huai ing. Bang hiam cih leh siapa tawh kikhol ciangin a lungduaina etteh huai sa huai ing. Kei etteh ah Sia Thangpi etteh huai sa ing. A bang hiam cih leh pulpit tungah tung ciangin kam tam pau lo, a kisam teng a man gen khia, tua etteh huai sa pen ing ei. Siateng lak pan kua tawh gospel pai nuam pen? Tua Sia Thang Bawi mah de, amah tawh zong pai leng nop tuak sa pen ing. Sia Mangpu tawh pai nop tuak pen sa ing, bang hiam cih leh amah pen Pasian um ngiat ina zong thungen siam ngiat maw. Gospel pai kawikawi na khong ah min amah pen a thungente pen lunglut ngiat e. Tua ciang a thungente in vang nei ngiat ei ciang maw. A pahtak mite, Pasian nasem mi tua vang neite tawh gospel khong pai ciang a ei zong pen amah vang ina ei teng tang ina ei zong mi mai om ciang a pen vang khat kinei. Sia Thang Bawi le siapa mah tawh pai leng nop pen pen. A hiam cih leh amau zong kam tam ei om dan zong ong thei ei ciang a maw, kipawl nop zong ken. Kei bang hi leng siapa mah tawh pai nuam ing, bang hiam cih leh siapa cih pen ei a dingin senior pastor in Pasian thu lam ahi zong, kha thu ahi zong amah ei a dingin lutangpi pa ahih manin amah tawh pai nuam pen ing. Kei zong thukim pai, bang hiam cih leh siapa pai leng amah zong la sa thei lai ciang maw, tua zong amah ei a ding zong huh tawm pah ding e. Tua leh mi tampi zong aman tua la tungtawn a maw tuisuaksak thei hi. Kei zong thukim mahmah ing ei. Sia Mang aw, na lungduaina le na cihtaknate thupi sa ing. Hun na zat ciangin zong tha ngah in ah tha tampi pia hi. Mailam ah Pasian in zang semsem ta hen. Sia Thangpi aw, na hun manna pen kong etteh khat ngiat hi. Tua bek tham lo in ah khangnote tungah maw lungduai ngiat a nong makaihna zong, tua zong pen ken kong etteh khat ngiat ahih manin ah tua pen Pasian in mailam ah tua dan dingin hong zangto semsem ngiat ta hen. Sia Mung aw, nang pen kong pahtak mahmah khat ah chairman na sep ciangin ah lasate zongin ah thungente ahi zongin ah teci pangte khit ciangin pahtawi in ah teci pang siam, lasak siam ci-in ah a nungah nong pahtawi dingna pen pawlpi mimal kim khat le khat pen thalawpna hong pia hi teh. Sia Thang Bawi aw, tu ciang siapa om lo hangin siapa neiza ahi lo hang amah i sep ding khempeuh sem a lungduai takin siapa a ding a nasepte zong a dingin ah tuate a dingin angtang mahmah ung ei. Siapa aw, hong phawk mah ung, nang na om loh kammal ko bangci dia na gah kisam mahmah ung. Mailam ah tu zaw sawt lo a hong dam miang la ko na tute maw, na kammal na thugente zan nuam ngiat in ah hong ngai mah ung ei sia, a manlang Pasian in a sawt lo hong damsak ngiat ni ci upna nei ung ei sia, hong ngai mah ung ei.